Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Putri Farhajara dari kelas 10 Busana 3 akan menampilkan film pendek yang berjudul Tata Cara Bersin dan Batuk yang Baik dan Benar di Kalangan Masyarakat. Kenalkan, nama saya Fatan untuk pemeran dan pembantu. Haji. Stop. Haji. Yang kedua, pakai tisu sekali pakai. Berikutnya adalah tata cara batuk yang baik dan benar. Tidak boleh seperti itu, akan menularkan virus ke banyak orang. Gak boleh seperti itu kalau batuk nih pakai ini. Terima kasih. Nah, sekian video tata cara bersin dan batuk yang baik dan benar di kalangan masyarakat. Jangan lupa cuci tangan, baik sesudah aktivitas di luar rumah ataupun di dalam rumah.